Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba kwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasisu mahausago my Chubby Girl taramanga suba tangkak amok puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Chingsang du masai khara nungaiti haina hiplambadagi tapna hawgalaglaga thongdu hanglakli. Helena leptuna leirambaduda ingangakni inglakli wadi nganglakti. Helena sunok fit tawraga kesinarap hairakli. Yahaw yam thingina. Chingsang mamit suklaw. Nang sida kanana thajalay no. Helena Chingsang wapat inthoklaga ka manungda jangki handakti Chingsang sulaw khalakli. Yam thuna thokro jalo. Helena mina haiduga thawasa banate adugi mahot Chingsangi phamungda changsanduna hiptharanga nukmi hairakli. Ai yam nungai nang phamungse. Masanga kharaga nungai dabaga Chingsangdo phanakana asangwa phathanaba hotnarambani. Adubu mangamdri adu oiduna so asangwado maithungda tahandana nokfetorduna tapna hairakli. Ngayak namit usilaga hipam ai barum dam jangungkigi. Helena do Chingsang naga chairakdabadudadi harawana loikri nokfetawraga khomlakli. Usilamgi ado kuidi kurakanuko phalawko. Hoiba lakdoine. Asi hairamnaga Chingsangdo bathroomda changkri. Helena di wakhalgado ayongna sagatuna lairi. Adudagi seliba firol aduso hanandagi pibam kharaga kaibaduda amukki hena makutuna semduna kaihalamni. Pomnama adu loiraga yamna karimnaba manba maongda nokladuna tapdapna machinya solakli. Sidabo pangtharuidaba nupa laigadra. Ngasiri Chingsanganba nang aigilangda thowa taridana. Asi haiduna mamito sa uisalanga phamongduda mondano ngaina hiptuna laikri. Laisabisu nati aduk angang oiribi Helenagi wakhalse angakpani. Wakhal mapung phadabana apapata khanthaba ngamdabagini haisira. Asok tugachaba wakhalse mahangna khalliba. Somda Chingsangso plastic bucketuma ising pikthana yari. Machina ka namaso phaigatuna nokli. Wakhaldudaso kana khalli. Irang pambi ikai khangdabi nang nungaini haujik. Adudagi bucketu paikhatuna bathroomdagi thorakli. Mana thoklakpaga Helenagi leiramniba phibamda ubada ping laukri. Mamai mamit khangdakai thajiningba haidu yaude. Helena so sawam ama tabaduda laaba. Chingsang samlingbada phatharaduna hoi lai. Helena nukmi ga tawarduna ngaibada warabane mi. Ado mit pangthorokinuko. Aina yari harakanda pangthoroba. Hoi ba. Chingsangso tanjadu lauduna gam phamung manaktu jangsilaklaga makhuna pairakliba ising pik thanna yauraba bucketuma mamit ushenduna wakhal nungaini hiplibi Helenagi mathaktuda hekta zoro haitharai. Helena so adumna hektaroklaba dudadi khangprek khangna laurakli. Mamituma so khangpangpang thoroklaga Chingsangda sauni yangnakli. Chingsang so thawaga sabi banati Helena da yingduna wasitana haireklami. Adu khangbra tawkhodana irangda. Helena su sawna kaino nang tawisha. Nang nahan haurakpani. Aduga aina tawridudi watpu watmalabade. Helena hiplambadagi haugatuna phamni. Adudi aina mok. Wahaidu hairaga leptuna leiriba Chingsangi khudangdu ta paiduna manakta khangchingthei. Chingsangso adumna tawrakani haibadi khangdabana phibamsu semhaudri. Aduna Helenagi hekna kanuda tusilakli. Helena sutapna Chingsangi mamai maya nakna jangsilakli. Adubu khanghaudi asawana phathaba ngamjaba Chingsangna Helenagi lukhamgi masamsingdo supai pasilakba. Helena so mamit khana Chingsangde yengli. Chingsangso phuk hagolakli. Pairiba Helenagi masamdo masu thadokte. Aduna mana haugatpada Helena sadumak yauri. Helena do Chingsangi makhudu kanthoknaba hotnaje adubu mangamdri. Nupa mana bangal kan behen kibana nupi mana karishu tawba ngamkhidri adubu machinnadi hairi. Thado haibade. Chingsang khomlakti. Helena bo soro laktana chingnaga kagi mapantamna puthorakli. Waisilamba Helena gi lukhamgi samdusu thadorakli. Haujuktada Helena so mamit ika mamakai sound hairakli. Nang aina kadog yangodang. Chingsang so laukhalakli. Lam chatludabi nang tubi layo. Makada famlibi mama ani duso Chingsang lawbagi khonjal du tarabada ingangakna mathakrom de yengkhalakli.
ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯕꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯂꯦꯅꯦꯍꯦ!" ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯨ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ "ꯃꯃꯥ, ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ..." ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯊꯣꯏ!" ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯅꯔꯝ ꯆꯠꯇꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯥꯗꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯗꯅ!" ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ!" ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ! ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯆꯥꯅ ꯊꯤꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ "ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ!" ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯁꯥꯎꯖꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ!" ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯨ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯡꯍꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯕꯤꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯃꯃꯜ ꯍꯣꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯗ ꯁꯤꯅ ꯆꯠꯅꯩ, ꯁꯤꯅ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯅꯤ." ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ? ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ!" ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯊꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ! ꯐꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ." ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯃꯍꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ, ꯏꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯠꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯖꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯅ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯐꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯕꯤꯅꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯑꯍꯜꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁ꯭ꯋꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯗꯨ꯫ "ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯆꯦꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯊꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯎꯍꯩꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ." ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯤꯅꯣꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯄꯪꯃꯜꯂꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫
tasengna Hemabatigi mangda mamai thangatpasu ngamdri machanupibusu wakhal yaude haiduna sawningba phawri handaksu Helena du tumin leithokte aduma bajenu kangkhatuna khumnakli Nachanupadudi lamchit adubu wadu haiba loiwa nangdri ikaibana mamai thangatpa ngamjabi Binona machanupigi machinduda kupakna thajilakli Helena so mamada yenglaga sauna Ima Bino so pendaba sawningba amaga loinana Karigi ima ha Nangi haktakta ijat kasale khatare dese asi haiduna machagi khudangduta pairaga soro chingduna pukri Binodo ikaibana henman kiduna Hemabatida wahai amada so hairamdri Hemabati so haujiktada sorsang hondorakli Numidangni nupa mari dupuna video call de wari sanari malkalamna Dathoi ngasai ma chawna akhoi ma da gai kaino tame hai adu kaino aisa phajana ta haudre game tawringai da nate Helena kai dawi habino chingsang do sugaladuna amuk haure tawise malkalamgi waduda yohenbana ingangakna thangningba mangaloinana kaino Helena kai dawi haino yaiji sumamit sukchaladuna walot na residangan chingsang su yarai khangladuna os noisidiba asi haiduna sordo amutang sang hondoraklaga ngasai thokiba thodok pombado wari lirami ahamdu so maya kama makhai wari du taraba mato yohenbagi haunabi hekta tawragli mathabaga do phuraduna imai bema kari nupinege aduk yanu mamai thabadu de malkalam so maya ihiga higaladuna karan nganglakli sas midi itay managa cancel iko yaiji noki adune aiso janglai da haujinge ahumdu punna tik nokli matau singdoraga jingsangdo sauna thorabi maza singside yohan banok laduna adum hairakli yare se adu isaro nupi homdu sune ya tawrke koi budget pagi wari do adum sarse malkalamna hoi aduna phare Yahan baso Anjali Pinky amadi jinglai bu mathang video call tawrami nupi singduso adum pairakli Pinky na loisarame dana side jinglai so adune akhoi da ngarame walise Anjali na kari arubalerage itha thadadana video call ga tawrisiba Yahan bana kaino kam laitradi tawrokpa yadra haise Anjali so makut masanga tawrduna hoi yadabado yohan baso sitana nawa lawdabado hadakti yaijitna phathatuna hairakli noi wathido amta ngaiko janglai se hanadagi amuk mayang kangtharadro malkalamna sho adune hana kangthabadu dai amuk hena kangtharami ani dugi waduda jinglai no nokladuna numit marini mangani khaksida kyam kangthadawrige Anjalina amo tap okladuna Bima karim khalran thani mukalerdi phajana kangtharni Pinky so wapang silakli adune kangtharni adaidi akhoi hom paraga nai tharsi Anjali so harauna ga nokladuna adune ina ngairise saknung sida bisingdugi mamangduda amnai sinse jingne nokmi ga tawduna yarhe napame mamang sida yohen bana adune ikai khangdabani yamla handakti chingsangdo monghada tapna hairakli sada warido sasa saraga adum thamnarasi Angelina adune kai warino sadoiba yaijena tapna atai na teda sudi suloi dawre aduna mayam punna amtang koiba chatlu sen haiba school he ka khibadai 12 exam ye moglai kana panar ani do Pinky to harauna karam kan chasaino malkalamna Yaradi hayang to chase Angelina akhodi ai johan bana mo nupai khodi loyanarni ado noi nupi hom do loyarba chinglei do itap na ohoi ekhosari chingsang na hayang da loisilamuko lobolak to ni chingsang gi wahai du da yaiju tu khodim lakle johan bana so noki noi ge do ko baduna mayam yaung kan haina ro ko Chingsang sapat kamlakli kaya kaya bayorge aina haiduda yaijitna o yaude Angelina yarise haying pung kaya da thengna saino
ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 10ꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯨꯌꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯪꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯪꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯉꯥꯟ ꯈꯝꯕꯟꯕꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯪꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯅ ꯅꯣꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯝꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯟꯖꯂꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯏꯇꯩ ꯅꯨꯡꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯇꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯩꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯟꯖꯂꯤꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯪꯁꯨ ꯍꯤꯞꯅ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯩꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯪ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯊꯗꯧꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯅꯨꯛꯃꯤꯒ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯁꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯩ ꯐꯅꯦꯛꯅꯤ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯨꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯅꯔꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯒ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯗꯅ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯔꯥꯡꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯁꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯁꯤ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯕꯣꯁꯁꯤꯅ ꯑꯆꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯁꯦꯠꯇꯕꯁꯦ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯅ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯅ ꯀꯦꯔꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯂꯦꯚꯦꯟꯗꯔ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯐꯅꯦꯛ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯩꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯛꯆꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯋꯥꯏꯠ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟ ꯅꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯤ ꯁꯔꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯆꯤꯅꯣ ꯁꯣꯔꯠꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯋꯥꯏꯠ ꯁ꯭ꯅꯤꯀꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯂꯦꯗꯔꯅ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯃꯦꯠꯁꯇꯨꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯤꯠ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅꯒ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯁꯛꯆꯨꯅꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯆꯍꯤ 12 ꯀꯨꯜꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯕꯁꯨ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯒꯔꯥꯖꯇꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒ ꯌꯥꯏꯖꯤꯠꯀ ꯊꯧꯅꯝꯂꯤ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯒ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯒ ꯇꯣꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯤꯡꯂꯩꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯄꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ
Hello? Noi loidriba? Loiri. Noi laaba? Leirang machinda leiri. Tamo adudi, aikoisu thoklagi. Asi haiduna call du kakki. Nupa mari du maso gari manungda dum phamnaga nupi singdo thoklakpa ngairari.